Bydd y fideo yma yn dangos sut i brofi'n gywir gatref mewn 6 cam syml. Mae'n bwysig i orffen gwylio'r fideo i gyd a bod yn gyfarwydd gyda'r holl gamau cyn cychwyn. Barod? Awn drwy'r camau gyda'n gilydd. Cam 1. Pan fyddech chi'n derbyn y pecyn prawf yn y post, agorwch yr amlen. Bydd yn cynnwys y swab, ffurflen wybodaeth bersonol ac amlen i'w ddychwelyd. Cychwynnwch wrth dynnu'r swab wedi selio allan o'r pecyn. Cam 2. Golchwch eich dwylo ac agorwch y swab. Rhowch dwist iddo i dorri'r sêl. Yna tynnwch. Mae'r swab yn aros yn sownd i'r gaead. Cofiwch, peidiwch taflu'r tiwb i'r bin. Bydd angen rhoi'r swab yn ôl i mewn i'r tiwb ar ôl casglu'r sampl. Cam 3. Gwnewch eich hun yn gyfforddus mewn ffordd lle gallech gyrraedd eich anws. Er esiampl, wrth osod un droed ar y bath neu sedd toiled, daliwch y swab o flaen y crych gyda'ch bysedd, tua hanner ffordd i lawr. Ymlaciwch a rhoi pen y swab i mewn i'ch anws yn ofalus. Symudwch y swab o ochr i ochr 10 gwaith. Tynnwch y swab allan yn ofalus. Mae'r heintiau yn byw yn ein cellau, felly mae'n bwysig i symud y swab i mewn yn yr anws am gyfnod addas. Cam 4. Gosodwch y swab wedi ei ddefnyddio yn ôl i mewn i'r tiwb a'i gau'n dynn. Cofiwch olchi'ch dwylo. Dyna'r darn anodd wedi ei gwblhau. Nawr, ymlaciwch, cwblhau'r ffurflen oedd yn y pecyn ac ysgrifennu eich enw a dyddiad geni ar y diwb y swab. Cam 5. Unwaith i chi gwblhau'r camau i gyd, rhowch y ffurflen a'r tiwb swab i mewn i'r amlen barod a'i selio. Cam 6. Yr unig beth sydd angen ei wneud nawr ydy postio'r amlen. A dyna ni. Felly beth nesa? Gan ddefnyddio'r manylion cyswllt rhoddwyd ar y ffurflen, byddem yn cysylltu gyda'ch canlyniadau. Fel arfer, bydd hyn yn cymryd tua 1 i 2 wythnos. Os ydych chi'n profi'n bositif am chlamydia neu gonorrhea, yna peidiwch â mynd i banig. Nid yw'n diwedd byd. Bydd y nyrs yn gweithio gyda chi i ddarganfod y ffordd orau i dderbyn triniaeth.